Sentru Nasionál Chega fasilita semináriu nasionál ho tema Papél Muzeu no Arkivu, Prezervasaun Memória no Introdusaun Istória. Hanesan espasu ida fahe esperiénsia no ideia sira ne'ebé bele sai referénsia ba muzeu no arkivu iha futuru. Semináriu ne'e rasik realiza iha salaun konferénsia CNC antigu Komarka Balide, Dili, kinta-feira, loron 4 fulan Jullu tinan 2023. Membru Konsellu Administrasaun Sentru Chega Nasionál, Padre Jovito Rego de Jesus Araújo hateten, daudaun ne'e CNC konstrui hela muzeu ba memória esperansa nian. No aproveita ho prezensa membru asesór internasionál sira, hala'o semináriu ida-ne'e hodi ko'alia kona-ba prezervasaun memória, atu jerasaun foun sira bele hatene kona-ba istória naruk, luta ba libertasaun nasionál, no violénsia direitus umanus ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Momentu importante ida, tanba ita mós agora hala'o, CNC agora konstrui hela daudaun muzeu ba memória esperansa ninian. I tanba ne'e aproveita ho asesoria internasionál, asesór internasionál sira ninia prezensa iha ne'e. Ema sira ne'ebé iha esperiénsia halo jestaun ba muzeu, halo prezervasaun ba ne'e, depois ema sira ne'ebé mai intelektuál sira ne'ebé iha koñesimentu kle'an kona-ba memória, kona-ba buat sira ne'e. Entaun, sira ne'ebé akompaña mós Timor ninia problema ne'e, hori hahú kedas mai. Entaun sira ne'e mai iha ne'e hakarak atu fahe sira ninia loron ikus ho ita iha ne'e, halo semináriu ida-ne'e ne'e hodi ko'alia kona-ba prezervasaun memória. Katak ita iha memória barak tebetebes, barak lakon tiha ona, mas barak ne'ebé iha, sira ne'ebé iha, sira ne'ebé rekollidu tiha ona, sira ne'ebé sai tiha ona dokumentu, presiza halot ida-ne'e didi'ak atu jerasaun foun ne'ebé mai bele aproveita, bele lee, bele hatene, dehan katak rai ida ne'ebé agora ha'u pertense ba ne'e ne'e, ha'u mai husi ida ne'ebé. La mai husi kalohan leten, ka la mai husi rai kidun ida. Mas mai husi imi istória naruk ida, istória luta ba libertasaun nian, istória violasaun direitus umanus ninian, istória ema barak ninia moris ninian mak oferese ba ha'u ohin loron bele moris hanesan país independente, povu independente ida. Ne'ebé semináriu ida-ne'e ne'e loke ita ninia ne'e atu ba. I halo mós ema hatene dehan katak ita iha istória ida, ne'e ka? Ohin dehan ba ninia títulu jerál ne'e katak introdús ba istória. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa konsidera semináriu ne'e importante tebes, hodi kontinua komitmentu Estadu Timor-Leste dezde restaurasaun independénsia. Importante tebes, hodi kontinua komitmentu Estadu Timor-Leste nian dezde restaurasaun independénsia, dezde pós referendum 30 de agosto de 99, ita ninia obra importante dezde inísiu independénsia ninian maka polítika rekonsiliasaun. Chega introdús jestu ida para atu nafatin prezerva istória Timor-Leste nian durante 24 anos luta ba independénsia, ho kontribuisaun solidariedade komunidade internasionál. Tan ne'e mak ita haree estrutura Chega nian diferensa ho estrutura IP seluk. Chega iha Konsellu Administrasaun, iha prezidente ho membru Konsellu Administrasaun, ne'ebé kompostu husi eis-komisáriu CABL, Amu Jovito. Governante ne'e hatutan, obra Sentru Nasionál Chega hetan espasu dignu iha komunidade internasionál, no CNC introdús jestu ida atu nafatin prezerva istória Timor-Leste durante tinan 24, luta ba independénsia no kontribuisaun solidariedade internasionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.